يا حبيبي يا محمد. رضي الله تعالى على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، جميع أزواجه وذريته، جميع صحابة القرابة، وإلى روح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين، وإلى روح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها، خصوصا ننال من نشهد على جميع الخير، وإلى سيدنا أبو بكر الصديق، وإلى سيدنا عمر بن الخطاب، وإلى سيدنا عثمان بن عفان، وإلى سيدنا علي بن أبي طالب، وإلى سيدنا الإمام حسن والحسين، وإلى الإمام علي زين العابدين، وإلى الإمام حسن البصري، وإلى سيدنا الشباتي، وإلى الإمام زين البغدادي، وإلى الإمام سفيان الثوري، وإلى الإمام أبو حنيفة مالكي الشافعي أحمد بن حنبل، وإلى الإمام أبو الحسن الأشعري أبو منصور ماتريدي، وإلى الإمام بخر الرجيم الشلوسي، وإلى حجة الإسلام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي، وإلى سلطان الأولياء سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني، وشيخ إبراهيم الخلوتي، وشيخ محمد زمان المدني، وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبين البنجري، وشيخ عبد البنجري، وشيخ محمد بن عمر البنتني، وشيخ زين الدين السنبوي، وشيخ علي بن عبد الله البنجري، وشيخ محمد شرواني عبد الباقي البنجري، وشيخ سلمان ولي البنجري، وشيخ محمد ساني البنجري، وشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري، وشيخ زكريا البنجري، وشيخ إسماعيل البنجري، وشيخ محمد ساني البنجري، وشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري، وشيخ محمد أرضي البنجري، وشيخ محمد نافس البنجري، وشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، وشيخ عبد الوهاب البنجري، وشيخ عبد الحميد البنجري، وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري، جميع شيخنا معلمنا وأساتذتنا ومدرسنا، ولجميع جدادنا وجداتنا، وخصوصا الله وشيخ إبراهيم اللقاني، وشيخ محمد زين الدين ابن محمد السنبوي، شيء لله لنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin, Allahumma salli, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikah muqarrabin, ya rahman ya rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim.
فاتقوا الله ما استطعتم وتزودوا فإن خير الزاد تقوى وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Tidak lupa pula mari kita sama-sama bersalawat kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita sama-sama mengaji, belajar, menuntut ilmu yang salah satu diwajibkan oleh Allah kita untuk belajarnya, yaitu ilmu usuluddin atau ilmu tauhid. Insyaallah pada malam ini kita melanjutkan mengaji kandungan kitab Sirajul Huda di halaman 17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hayatu, hayat. Hayat artinya hidup. Bermula hakikat hayat itu satu sifat yang wujudiyah, lagi qadim, berdiri ia hayat tadi dengan zat Allah Ta'ala. Wahiyya la tata'allaku bi syai'in. Hayat ini, sifat hayat ini tiada ta'alluq ia dengan suatu. Inya kada berta'alluq dengan suatu. Hanyalah ia mensahkan barang yang berdiri dengan idrak bahwa ia bersifat dengan dia, maka yaitu ilmu dan sama dan basar. Dan seumpama segala sifat idrak itu segala sifat nang lain daripada segala sifat seperti kudrat dan iradat. Dan bermula ini ta'rif muhtamal, bahwa keadaannya bagi hayat yang qadim saja, dan yaitu nang munasabah pada tempat ini, dan muhtamal bahwa keadaannya bagi tiap-tiap satu daripada hayat nang qadim dan hayat nang baharu. I'lam, ketahui olehmu ujar sidin,
bahwasanya hayat yang baharu itu lain daripada nyawa. Maka bukan nyawa itu hayat dan bukan hayat itu nyawa. Sekali lagi, bukan nyawa itu hayat dan bukan hayat itu nyawa. Sekali lagi, bukan nyawa itu hayat dan bukan hayat itu nyawa. Karena terkadang didapat orang akan hidup dengan tiada nyawa, maka sungguhnya telah dijadikan oleh Allah Ta'ala akan hayat pada kebanyakan daripada jumadat, menjadi mukjizat bagi seorang nabi atau karamat bagi seorang wali dengan kadada nyawa. Contoh kayak batu berkisar berputar. Nah, batu berputar memutar kisaran gandum. Ketika putri Nabi Sayyidatuna Fatimah ada keinginan hendak meminta bari khadam pembantu nyaman membantu Isidin mangisar, mairik ujar bahasa kita, menumbuk, mahalusi gandum. Jadi gandum tuh dibuat di dalam tengah lubang, buat di sini diputar ke ini, di bawahnya batu juga. Ini diputar lawan tangan kayak ini supaya kelupusnya terbuang. Nah, kalau kita di wadah kita ini ditumbuk dilasung lawan halu. Bahari ada juga kisaran itu. Nah, bergerak seorang artinya nang bergerak tuh hidup tapi kada bernyawa. Nah, ini menjadi mukjizat ngarannya. Nah, menjadi mukjizat lawan Nabi dan bepandirinya. Nah, bepandirinya hakun tuh karena disuruh Nabi, ujar Nabi, hei batu bergerak ikam dengan izin Allah. Bergerak batu nih berputar gandum tadi sampai tuntung kada beampihan. Cakak kada Nabi menyuruh stop ikam wahai batu bergerak, hanyar stop. Nya takutan mendengar firman Allah, waquduhan nasu wal hijarah. Nah, bahan bakunya api neraka itu manusia lawan batu. Nah, takutan inya kalau termasuk batu nang dijadikan Tuhan menjadi bahan baku neraka. Jadi mau tarus disuruh Nabi berputar, jangan Nabi bergerak kada beampihan inya. Atau daripada jumadat nang beku tadi menjadi karamat bagi seorang wali dengan kadada nyawa, seperti kayu nang memberi salam atas Nabi dan batu nang membaca tasbih pada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bintu aja tuh lah. Tadi kan diulang-ulang nih. Hayat itu arti hayat dah hidup. Hakikat hayat itu satu sifat nang wujudiyah lagi kadim, sifat nang wujudiyah lagi kadim, berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala, berdiri hayat nih dengan zat Allah Ta'ala. Ini hakikat hayat. Nah, artinya hayat hidup, hakikatnya nang apa? Hakikatnya satu sifat nang wujudiyah lagi kadim, berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala. Nah,
Dan iya hayat tadi la tata'allaqu bi syai'in, inya kadada ta'alluq dengan suatu, kadada berta'alluq dengan suatu. Nah, lain sifat kudrat, iradat, nah, ilmu, sama, basar, kalam. Nah, nang hayat nih nang kadada ta'alluq iya hayat dengan suatu, hanyalah inya mensahkan barang yang berdiri dengan idrak bahwa ia bersifat dengan dia, yaitu ilmu, sama, basar, dan seumpama segala sifat idrak. Nah, segala sifat nang lain, segala sifat seperti kudrat, iradat tadi. Keadaannya hayat, nah bagi hayat nang kadim saja, dan yaitu munasabah pada tempat ini. Bahwa keadaannya bagi tiap-tiap satu daripada hayat nang kadim dan hayat nang baharu. I'lam, ketahui olehmu bahwasanya hayat nang baharu itu lain daripada nyawa, maka bukan nyawa itu hayat. Nah, jadi kalau pangada menonton kajian-kajian di YouTube mengenai ilmu hakikat, itu telah bujur-bujur dulu mengaji ilmu sifat 20 nih, bujur-bujur dulu kena tepuntal ikam. Bujur dalam hakikat, arti hakikat tuh, makanya ngaji ilmu hakikat betangga, jangan berdahuluan mengaji naya. Guru mau kada melajari juga nyawa aja nak bakaji hakikat, berarti nafsu ngarannya. Pahamlah, guru jalajari ulun ilmu hakikat, berarti nyawa benafsu nak belajar ilmu hakikat. Setiap nang benafsu kada mau dapat habis saya. Setiap nang benafsu kada mau dapat. Bilanya kada benafsu, bilanya guru sudah nang ma sini ikam saatnya dilajari ini, nah itu nang mau dapat. Baharianan begawi kada lagi nang ditonton tayangan ilmu hakikat, nah papang nyanyok jadinya. Ilmu sumpah 20 aja kada ngerti lagi wujud, arti wujud kada paham lagi. Wujud artinya ada, dalilnya kada ngerti juga masih. Ini disuruh oleh para ulama ilmu tauhid untuk memantapkan dulu ini, dan disuruh mengamalkan pulang. Tauhidul af'al tuh bujur kada lagi. Mun pandir ilmu hakikat tuh nyaman bener. Mun hendak mencari pelawar kah, mun inya ditayang ditonton orang sekian anu dapat pundi-pundi, ujung-ujungnya duit juga. Lalu jar sebenar-benar hidup itu hayat. Nah, kehakikat kalau ngarannya nenek. Kehakikat ini sudah anuannya. Modal kada ada lagi seorang pada nah nyanyok jadinya. Nyanyok jadinya. Kada dapat berkat guru. Sekali lagi guru sampaikan, orang nang bawirit nang diberi guru wirid tuh, nah maka orang ini akan dapat amdat bila mau bawirit.
nang dipadahi gurunya. Ujar guru, ini amalakan nikam nih wirid tiga nikam. Diamalakannya itu diberi amdad oleh Allah. Orang bawirid dapat warid itu dalam ilmu tasawuf. Coba dalam mengaji di dalam syarah hikam Imam Athaillah Al-Askandari, bila orang bawirid dapat warid, warid itu cahaya nang Allah pancarkan dalam hati seseorang. Cahaya apa? Cahaya kasyaf ngarannya. Jadi bila orang bawirid diberi kasyaf, belum tentu lagi diberi karamat. Orang nang diberi karamat oleh Allah itu adalah orang nang duduk khidmah lawan guru. Kita dudukan kayak ini nah, dapat berkat kita, berkat majelis dapat, berkat guru dapat. Amun buka YouTube, buka tayangan, dapat ikam berkumpul ke daun guru, kadada. Nah itu bedanya. Ayu jasa apa aja kitab ikam tamat membaca, buku mengenai ilmu tauhid, ilmu makrifat, ilmu hakikat nang mana aja nang ikam kaji mulai A sampai Z. Mulai ahli ardi sampai ahli sama, mulai ahli bumi sampai ahli langit, bukunya na ikam kaji. Tapi ikam kada khidmah sakadudukan dengan guru, mamnu, tertolak. Kada bakal dapat karamat orang ini. Maka karamat ini kemuliaan. Bila orang tuh diberi karamat, curahan rahmat kada berputus lawan orang itu. Bukan mencari karamat, tapi orang yang berkhidmah lawan guru itu diberi karamat dan diberi rahmat oleh Allah. Kalau kasyaf terlewati sudah. Lalu disitulah setan itu banyak benar membisiki lawan kita nih. Kedusa kan empat mengaji, ikam menonton di tayangan nanu aja kan bisa aja sudah. Tayangan di YouTube, wah ini zaman canggih teknologi, di mana aja kamu kau belajar, di mana aja kamu kau belajar. Kalau ilmu mengenai syar'i, ilmu mengenai pakaian zahir, tahu le zahir, syar'i, kayak persembahyang, kayak pewudu, itu ilmu zahir ngarannya, itu bisa. Tapi kalau sudah perkara ilmu rohani, apalagi ilmu iktikad, ilmu keyakinan, kada bisa, kada berguru. Pas syaikhul setan, gurunya setan pasti. Jangan kada berguru. Jadi duduk nih itu lawan guru itu sama majelis lawan guru, disitulah khidmahnya seorang murid, disitulah murid itu mendapat pancaran khususiyah, pancaran cahaya nang khusus dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu jadi sebenar-benar hidup hayat, nah nyanyuk jadinya mikirakan. Maka diawali sudah ngaji kita betangga. Kalau kita di sini mengaji bukan mulai kasih ini kitab Sirajul Hudani langsung, berapa kitab kita sudah nang tamat. Mulai kitab Kifayatul Mubtadiin, kitab sifat 20 naik ke atas sampai kitab Aqidatun Najin, banyak kitabnya sudah kita nih nang tamat kita di sini mengaji. Nah itu pun kita masih belum diberi oleh Allah kemantapan keyakinan. Apalagi kita ngaji kada sing kitapan mengapa bar? Kita ngaji berkitab ini dapat doa khusus dari pengarang kitab. Itu ngarannya dapat berkat. Waktu kita berduduk pulang kita dapatkan doa malaikat secara khusus. Berapa ratus kali kita duduk sudah di masjid mendengar pengajian nang pakai kitab,
saitulah kita dapat kemuliaan, saitulah kita dapat doa khususnya malaikat ketika kita duduk di dalam masjid, duduk di dalam majelis. Syaitan di ketujuh benar ikam banyak gawian, ikam sasalah bagawi kena kawahnya membacain itu, mendengar pengajian itu kada bisa karena di situ tidak ada adab. Nah, kalau kita nangka ini ada adab, bahkan itu waktu duduk ngaji nangka ini menghadap kiblat, ini adab nang sangat mulia sudah. Paling guru nang membelakangi kiblat, mbah guru nang menghadap kiblat, kemana pian belajar? Lalu murid ini menghadap kiblat berataan, dadanina sudah menghadap rumahnya Allah, mauli kada mulia, mauli kada terpancar kebaikan di dalam hati ini tuh. Duduknya pulang di tempat nang berkat, masjid khairul biqa, sebaik-baik tempat di atas permukaan bumi, al masajid, masjid-masjid Allah. Wa syarrul biqa, seburuk-buruk tempat nang ada di atas permukaan bumi, al aswaq, pasar. Tahu aja sudah kita. Maka ini sudah tempat sebaik-baik tempat, diisi pulang dengan ngaji sebagus-bagus ilmu, ilmu mengenal Tuhan. Maka tadi diulang, ketahui ujar musannif olehmu bahwasanya hayat nang baharu itu lain daripada nyawa. Maka bukan nyawa itu hayat dan bukan hayat itu nyawa. Sekali lagi, ketahui olehmu ujar Sidin bahwasanya hayat yang baharu itu lain daripada nyawa. Maka bukan nyawa itu hayat dan bukan hayat itu nyawa. Ini hayat nang baharu. Tahu le hayat nang baharu? Hayat nang kada kadim, selain pada Allah baharu berataan. Diawali oleh kadada, imbah itu ada. Jadi hayat itu lain nyawa, nyawa lain hayat. Karena terkadang didapat orang akan hidup dengan kadada nyawa, maka sungguhnya telah dijadikan oleh Allah Ta'ala akan hayat pada kebanyakan daripada jumadat yang menjadi mukjizat tadi. Nah, ini aja anuan Sidin dah ngapa ngarannya ulasan Sidin mengenai hayat. Kemudian sama artinya pendengaran dan basar artinya penglihatan. Maka hakikat keduanya sama dan basar itu pada zat Allah Ta'ala, yaitu dua sifat wujudiyah nang qadim nang berdiri keduanya dengan zat Allah Ta'ala, al-muta'alliqani bijamil mawjudat. Nah, Wallahu a'lam bishawab. Ayo dulu kita berdiri dulu guru teman. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai awalnya pulang. Nah, ini jangan diulang-ulangi. Guru kan muyak-muyak juga. Ilmu munang bibo mati kan wujud.
nafsihi. Nah, berdiri sendiri, berdiri sendiri, wahdaniyat, esa. Nah, ngarannya sifat salbiyah. Salbiyah artinya sifat yang menolak sifat nih menolak sesuatu yang disandarkan kepada Allah. Apa aja sesuatu nang disandarkan lawan Tuhan nang kada layak ditolak oleh nang lima nenek. Nah, wujud artinya ada. Di sifat nafsiyah dirinya, bahasa kita dimapainya hendak dikenali, amun inya kada bersifat ning ini lah, lalu dingarani sifat nafsiyah wujud ini. Kawainya dikenali dengan sifat wujud. Beto anyar kudrat, iradat, ilmu, ayat di tengah tadi. Berdirinya sifat idrak tadi, berdirinya idrakna, berdirinya idrak. Ini karena ada hayat. Ini kudrat. Lalu sama basar, kalam. Kajian kita nih tadi. Hayat nang baharo bukan ia nyawa, nyawa bukan hayat, hayat bukan nyawa, nyawa bukan hayat, hayat bukan nyawa. Nah itu nah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat anaknya di sini. Kalau dari susunan hayatnya nomor 10, wujud 1, Kidam 2, Baka 3, Mukhalafatul lil hawadis 4, Qiyamu binafsih 5, Wahdaniyat 6, Kudrat 7, Iradat 8, Ilmu 9, Hayat 10. Nah, lalu sama basar, kalam, lalu jadi 13. Sedikit dulu kita masuk ke kajian, kaji mengenai sembahyang. Ini bulan Rajab leh. Nah, Rajab bulan Isra Mi'raj Nabi, bulan Nabi menerima hadiah yang sangat mulia di sisi Allah. Perintah sembahyang, salat, sembahyang. Nah, sembahyang disebut rukun 13 ada. Nah, rukun 13 bakait di lawan ini, bakait benar. Nah, bukan kebetulan yang 13 ini sifat sama lawan rukun salat 13.
makanya di sembahyang tuh ada yang wajib ngarannya tumak ninah, ya kan? Tumak ninah. Nah, arti tumak ninah ini apa? Imbah bagarak badiam. Imbah bagarak badiam, imbah badiam bagarak, imbah bagarak badiam. Ngaran tumak ninah, bertahan sebentar. Nah, bertahan sejenak. Di sini kajian ilmu mensyuhud. Nah, panang disyuhud af'al Allah. Ini tak pakai kudrat iradat. Nah, taksir nih. Nah, nang jadi itu kudrat iradat Allah. Nah, mata melihat mata nih melihat nang diulahkan Tuhan. Hati menyaksikan af'al Tuhan. Lalu tumak ninah, batahan sejenak. Lalu bila batahan sejenak melihat perbuatan Tuhan. Nah, Allahu Akbar. Contoh rukuk. Nah, kalau nah sah kada? Nah, Allahu Akbar. Balum lagi bandak ping. Ini balum lagi tagana. Hanyar nak kayak ini. Allah. Tadi sudah nak kayak ini nah. Allahu Akbar rukuk. Nah, jar. Sambil kayak ini. Sami Allah langsung. Kada ada bemendak. Berarti kada nampak af'al Allah. Kudrat iradat ini ta'alluqnya lawan apa semalam? Lawan yang mungkin. Minggu tadi kita boleh bergerak, boleh berdiam. Bergerak berdiam ni ngarannya mungkin. Tadi bergerak, itu berdiam. Gerak, diam. Ini ta'alluq kudrat iradat. Memakai kada lagi dulu kita ini di dalam ibadah kita. Maka bila kada batu maknina sembahyang pasti kada sah sudah. Arti tumak ninah itu bertahan sejenak. Artinya imbah bergerak berdiam, imbah bergerak bertahan. Allahu Akbar. Bertahan bujur dulu. Sami Allahu liman hamidah. Bertahan dulu. Ini nampak ngarannya kudrat iradat Allah. Bertauhid ngarannya sembahyang. Bersyariat tapi kada bertauhid sembahyang. Napa kada bertumak nina? Kada merasakan Tuhan nang maulahakan garak. Tuhan pulang nang maulahakan diam tagana kayak ini nah. Kada merasa. Inya rasa aku tupang tarusna nang sembahyang aku, nang rokok aku, kada merasa Tuhan nang maulahakan aku rokok. Tuhan nang maulahakan aku bergerak. Tuhan pulang nang maulahakan aku berdiam. Ini ta'alluq kudrat iradat Allah. Bertauhid ngarannya. Nah, ada nang Allahu Akbar. Mi Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Manggal ujar tu guru baharin apa malu wasil wang burit sembahyang nang kayak ini kada bakal diterima oleh Allah. Tumak ninahnya kada ada. Tumak ninah ini nyata kudrat iradat Allah nampak sudah di perbuatan kita nina. Tuhan jadi akan bergerak
imbah bergerak tadiam. Sami Allahu liman hamidah, bergerak pulang. Itu berdiam pulang. Ini ngarannya tumakninah, garak diam, qudrat iradat Allah. Ayo. Nah ini nang merasa Allah tuh ada, Allah tuh kuasa, Allah tuh berkehendak, nyata nampak. Nah di rukuku ini nampak, di baganaku ini nampak. Ya tadi juga guru tunggal butingan dulu, tunggal butingan mamisraakan sifat nang anam ninina. Aduh sifat 7 tuh ketinggian. Kalau kada gugur ika menabuk. Nah, neng ini aja nah ikam kada merasa lagi nang anam sifat nini badadasan anak neng ini. Lalu sebenar-benar hidup ya hayat nang apa pang nyanyuk nang mendengar. Ini aja kada beres lagi. Ini aja kudrat Tuhan kada merasa, iradat Tuhan kada merasa, ilmu Tuhan kada merasa lawan seorang, sama Tuhan kada merasa, basar Tuhan kada merasa, kalam Tuhan kada merasa. Di mapai kam hendak tahu, maka ini sudah dipadahkan, kada ada beta'alluq ke mana-mana. Hayat ini kada ada ta'alluq ke mana-mana karena hayatnya laisa. Ini pang tarusan dikaji oleh orang-orang hakikat, laisa di mapainya dikenali mun laisa. Oh ya. Atau puntal akhirnya maabayakan syariat, maabayakan tasawuf. Bahimat ini aja makainya kada, ngajinya tadi po kada. Gurur tuh ya gitu mengaji bahimat makai kada. Tahu aja makanya kada kawa. Nah itu tandanya. Adik kita nih biar aja belajar mulai wujud kita, maka biar aja gini aja jurang kulit, napa kulit niam isi mun ikam paham neng ini, mun ikam diberi oleh Allah lah terbuka dinding seuting nih juga nah ikam tajalli sifat Tuhan kudrat ini wali sudah orang ini. Mapa anak nang manu akan neng ini. Ini aja kan merasa nang anam sifatnya aja kan merasa bakaji-kaji bahimat mengenai hayat ini sudah aja ujar ulama hayat tuh kan ada bertakluk ke mana-mana. Hayat Tuhan tuh hayat kadem kada banyawa, hidupnya kada banyawa, hidupnya kada beroh, hidupnya kada bertampat. Ayo kawal lagi dipikirakan gilaan memikirkan nang ayat ini. Sudah kita iman dah yakin Allah bersifat hayat. Mustahil kudrat ada mun kada hayat, mustahil iradat ada mun kada hayat, mustahil ilmu ada kada hayat. Kan gitu tah. Nah tinggal kita disuruh ning ini nah manuakan nang anam nini nah. Munnya bakalam bapander tuh nyata kalam Tuhan merasa kada kalamku ini dijadikan Tuhan, hakikatnya bujur kalam sidin, cuma sidin yang maulahkan, sidin yang menciptakan di kita, melihat kita bujur secara hakikinya nang melihat tuh besar. Ini amun orang bapana, mun kita anak bapak mana kada kawa panawan mau. Inya pana itu anugerah dari Tuhan. Kada kita nak berkehendak. Kita nak bertinggalam, lamas sikam dia bertinggalam. Cuma mun ditinggalam makannya apa kabar? Inya nama tinggalam makan. Mau lamas, kada mau lamas karena inya maha kuasa.
mun ikam nang batinggalan nang kada bakuasa ini mun kada lamas. Nah ini nang disebut ujar guru bari malajari mulai awal buntungai mulai bawah buntungai ini dulu ini terus sejak ba'amal diamalkan, jangan dikaji aja amalnya kada tetap aja nambah kuasa aku kada merasa kuasanya, tetap aja nambah kehendak aku kada merasa kehendaknya, tetap aja nang mengetahui aku kada merasa ilmunya. Nah itu berarti kada mengamalkan apa belajar mun tatap junang tahu aku juga. Ini menghilangkan ego, menghilangkan aku kada ada lagi. Nah akunya kada ada lagi. Ampe berganti siden. Nah puasa ni siden pian Tuhannya nang kuasa, pian Tuhannya nang menghendak, pian Tuhannya nang tahu, pian Tuhannya nang melihat, pian Tuhannya nang mendengar, pian Tuhannya nang bakalam. Nah apa ulun nih nah, ada apa-apa mbah ulun kau apa-apa ini kenyataan apa-apa pian, kenyataan kuasa pian ulun kawan nih nyata kuasa pian. Nah apa ini jadi disuruh makanan kayak ini kada kawang banyak pender ning ini nang anam nih nah kada kawa timbul di hati mun banyak pender. Maka amalan ning ini banyak badannya binya badannya pinando to nang bergerak. Iya teh orang-orang yang sudah kedudukannya tuh sudah di sisi Allah punya teta inya banyak bakuhub, banyak bakalwat. Kada kawa kada mau umpatin nabi habis saya sudah 10 iya tadi berpuluh-puluh guru hakikat, berpuluh-puluh guru ilmu ma'rifat, berpuluh-puluh guru tauhid. Amun pian kada bakalwat kada bakal dapat. Kada kawa kada mau umpatin nabi aja bakalwat, nabi aja bertahanus di mana di Gua Hira. Kita pang kada kawa di Gua Hira, di rumah ada bisi kamar kalau jangan ada situ pandir lawan bini kadada, pandir lawan anak kadada, pandir minantu kadada, pandir lawan cucu kadada, pandir lawan orang kadada. Masuk kamar, tutup lawang, hanya kita aja ada soranganan lawan Tuhan. Disuruh di situ tapakur baungut. Nah panan diungutakan puasa siden, kehendak siden. Nah Tuhan ada, Tuhan hadir, Tuhan beserta aku. Ini nang disuruh. Siapa dulu sehari? Oh sehari kawa 2 menit, 2 menit. Sehari kawa 3 menit, 3 menit. Sehari kawa 5 menit, 5 menit. Sehari kawa 10 menit, 10 menit. Kada bisa ini jalannya memang kayak ini. Harus mutabaah Nabi. Hanyar diberi oleh Tuhan zauk rasa marasa nina kuasa Tuhan, marasa nina kehendak Tuhan, marasa nina ilmu Tuhan, marasa nina melihat Tuhan, marasa nina mendengar Tuhan, marasa nih bakalam Tuhan. Hanyar kalau merasa mun kada soranganan kada bisa. Nah Mbah ngaji ini gelumut begelumutan pandiran masa nanang kayak ini aja kada bakal dapat. Apalagi kita sudah Tuhan ini napa apa anak udah kenalan sudah umanya aku minta izin lawan nikam, aku hendak bertahanus sejenak dengan Allah Subhanahu wa taala. Aku hendak bertafakur banyak barang aku na 10 menit, barang aku 5 menit, jangan diganggu, jangan dipandiri aku nak sendirian aja, hanya aku dengan Allah.
Abahnya aku minta izin lawan ikam lah, izini aku sesaat barang, semenit barang, 2 menit barang, aku sehari ini naba ada begana di kamar, ikam kada memandiri aku kada memandiri lawan ikam, anak kada mandiri aku kada mandiri anak. Ada saatnya nangka itu kita tuh mun kada ada nangka ini kada bakal tadi dapat nangka ini zauq rasa pengenalan akan kemahasempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi mesti ada ilmunya dulu, ya ilmunya ini yang kita belajar ilmu tauhid, pakai di mapa memakainya, khalwat dulu. Kada menyuruh pian ampih begawi kada, makanya tadi seapa kemampuan. Aku kawa semenit, 2 menit, 5 menit, soranganan. Nang kada ada nang memandiri, bini kada mandiri, anak kada mandiri, minantu kada mandiri, urang kada mandiri, cucu kada mandiri, ini sorangan lebangna di kamar. Ini jalan wali bertanda ya, jalan orang ma'rifat kepada Tuhan ini. Mun paham aja makanya kada kawa, makanya di mana? Di khalwat latihannya. Maka mun sudah asik lawan Tuhan, ya tapi hendak lagi berkumpul manusia. Tapi hendak lagi berkumpul manusia kecuali darurat. Kada ada merasa kesunyian, kenapa asik lawan Tuhan? Nah, sidin makin di kamar di sini makin rame lawan Tuhan. Nah, bebuah ngarannya ilmu. Mun mengaji makin katuju berkumpul manusia. Nah, papang nenek. Dimapa hendak kita mensyuhud tauhidul af'al. Artinya tadi kada mesti harus seharian atau seharian semalamanan atau semingguan rabah pian. Nah, tunggal dikitan. Nah, ayo dulu kita antum dua antum lah, wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan sedikit nah kita diberi oleh Allah pemahaman, diberi Allah rasa di dalam mengingat Allah Subhanahu wa taala, diberi rasa untuk senantiasa mengingat akan dosa dan kesalahan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengistiqamahkan keimanan dan keyakinan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala kelak nantinya mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat non pian barataan. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Insyaallah minggu depan kita akan sambung kembali. Semoga Allah panjangkan umur kita, sehatkan batang tubuh kita, dimudahkan pulang oleh Allah kita untuk hadir melaksanakan salat fardu maghrib berjamaah di masjid ini, dan dapat pula kita melanjutkan taklim kita, pengajian kita, belajar akan ilmu tauhid. Amin. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya